Yes, apwoyowu tutwal ajolowu i vidio eni ni noise dit i background ento ka itero iti gire ci ol iwinyo. I vidio ni abinyutti kit ma iromo kubo gin ma kilwongo ki leb ogil ni Xender. ma tye i cimmi kun ikubo cito i kompiuta. Xender kono konyi i lok me kopo gin ma ki leb munu kilwongo ni files jami calo videos, documents ki cal weko in icuro mere gin-ni across cim gin ki kompiuta labongo kit peko mo keken. Now ngo ma mitte? Imito cim android ma tye ki Xender iye ki dong imito kompiuta windows. ma nongo kilwongo ni PC ni ma tye ki any internet browser iye internet browser kono romo bedo opera mini romo bedo chrome romo bedo microsoft edge romo bedo baidu kit mo keken ma in itye kwede tek iromo supporting an pole mere amaro tic ki ma kilwongo ni Chrome wek adony acur i Google Chrome wek acak process-o. So the first step is in me yabo Chrome-o kit ma kombeddi an ayabo ni then the second step cit iyab Xender-o i cimmi kit ma in itye neno tye ka timme kwede ni. So Xender en kome en onyanyeko kany. So tung acuc pa Xender bicwalowa to the next step. I tung acuc kany ibinongo lines adek ma kingado bedo wai gin adidas ento kingado ari ari. In icito idiyo en lines adek enoni. Tek idiyo ni pap obikelo options. Option me namba acel kilwongo ni connect PC, namba aryo connect KaiOS, namba adek scan connect, then namba angwen share xender, namba abic tye phone copy. In ibiyero connect PC tak. Then i connect PC nongo dok wacito to the next step ma cako kati iri ki procedure mukene. Procedure me namba acel waci ni cit ci yab hotspot idiyo set ci icito iyabo hotspot me i cimmi teki hotspot dong tye on ni tabi ineno the next option waco ka maleng ni connect your PC to the wifi network you just created en wifi network eni a ki i kom hotspot tek in iyabo hotspot i on nge nongo dong iyabo wifi eno so myero inge password pa hotspot-ti wek in ikub wifi ni ocit i kom hotspot me cim. Ka icito i wifi me kompiuta ci i turning on kuman, ibinongo list pa wifi ma tye available. In ci iyero mega nyinge kilwongo ni Maktuno Galaxy M51 enen nongo tye connected obicoyo ni no internet. Yeah, preferably turning internet off pien ni obiweko kompiuta nyamo MBs marac adada ka MBs nongo tye. Now, ka dong watyeko that second step-pi, wacito to the third one ma wacciwa ni ngo? Waco ni PC visit the web address below. Cit i kompiuta, idi address eni, address-se pole bedo in terms of codes. Ki kany kimiyo 192 ma dong acako entering ngo ni 192 dot 168 dot Then again 2 1 2 dot 8 4 then we go to uh, dio full column 5 5 then idiyo enter ka idiyo enter in dong ibedo ikuro coyo ki computer ngo please click accept on your phone in order to connect the device If the confirmation window does not appear on your phone immediately please wait a minute. So permission in ibino the cal Xender ikome ma tye i wang computer kany en aye tye cimmi in idiyo accept ma adiyo neno tye ka loading bwom kit ma bot wac ki ni bwom in idiyo confirm mere ka en icimo idiyo ok. Jami oyaro kany inongo nongo cal en tye pwa document itenge tung acam kaka document tye kaka wer kaka videos kaka cal. Applications, jami mapol. So now iromo cwalo jami ma tye i cimmi dong cito i kompiuta nyo iromo kwanyo ki i kompiuta dwogo i cim lubo kit imito kwede. Kong wa sampling ki gin ma tye i cim wakwany cal eni-ni wacwal kong gudony i kompiuta idiyo ma i download keken cal otero mono mucobo ngomi tak. Neno wai oringo to download ko so ka waci roto cal eno ni ah cal odonyo i computer so fast labongo balo ca then ka ci imito kono kwanyo ki i computer idwoko i cim kono yes in ibino mere kany ci file ma in imito cwalo ne ni in idiyo en wek ati ki cal kwany kong cale ni in dragging mere ibino i kom home kany malo kany ci cal cim nyute nongo ocoyo nying cim ni ki android version ne ci ibino mere ci i dragging kit man. Jami odonyo ka maleng do en eno mac orwenyo ento at least ineno kede mumu pe balo so ka i opening inongo nongo gin tye ka maleng i cim-en cal en ber me ata eh en jamine weng eno an apwoyo matek wabimedde ameda ki lok kom tet i leb Acholi ka i subscribing ibinongo mukene apwoyo.